Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ on yedisi, cumaaqşamı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Kreml mabüsleriniñ qanuniy seviyede devlet tarafından qorçalanması, Rusiye topraqlarına avuştırılğan Qırım siyasiy mabüsleriniñ meselelerini çezüv, Rusiye ile silâlı dava vaqtında bozulğan mülkiyet içün tazminat, bu ve başqa mevzular Yuqarı Radada yañı parlamentniñ kün mevzusı forumında muzakere etildi. Cemaat teşkilâtları ve halq deputatları bu meseleler çezilmesi yollarını seslendirdi. Bundan ğayrı, cemaatçılar işğal etilgen topraqlarda bulunğan vatandaşlarını Ukrainağa qaytarmağa yardım etecek yol haritasını taqdim ettiler. Mabüslerniñ aqrabaları bizge telefon açıp, kimsege kerek olmağanlarını, olarğa kimse yardım etmegenini bildire. Bu öyle olmağanını bilemiz, ne qadar şey yapılğanını köremiz, amma atta bu şikâyetlerni qabul etecek bir müessise yoq. Onıñ içün olar bu meselelerni kimge seslendirecegini bilmey. Men bellesem, bizim eyyetimiz yanında bir qaç komitet yaratılmaq kerek, akimiyet ve cemaatçılıq birlikte çalışıp, kelecekte parlamentte çezilecek meselelerni belgilemek kerek. Biz bir qısım topraqlarımız üzerinde vaqtınca nezaret coysaq da, ukrain devleti anda olğan vatandaşlar içün mesüliyetli. Ukraina şarqında istihbarat keçirilmesi vaqtında gizli patlayıcı aletniñ patlaması neticesinde bir ukrain arbisi yaralandı. Onı gospitalge yolladılar, dep haber etile Mudafaa nazirliginde. Yarı geceden berli Rusiye cenkâverleri Ukrainağa qarşı üç kere ateş açtılar. Hususan, Lugansk vilâyetindeki Zolote sekiz kere ateşke tutuldı. Novozvanivka civarında mina topuları atıldı, Donetsk civarlarında ise granata topularından Pavlopil ateşke tutuldı. Qabarcılıq aqqında haber etkenlerge imaye ve para mukâfatı, Ukraina Yuqarı Radası qabarcılıqqa yol bermemezlik qanunına deñişmeler kirsetti. Bu qararğa 252 halq deputatı qol tuttı. Bu qanunnıñ maddelerine köre, on milliondan artqan qabar ya da ketirilgen zarar aqqında bildirme içün bu paralarınıñ on fayızı şaatqa mukâfat olaraq berilecek. Faqat böyle mukâfatnıñ miqdarı 12,5 milliondan artmamalı. Qoşma uquqiy qoruma ve qoşma kefalet kirsetemiz, bu insanlar da Ukrainada qabarcılıqqa qarşı areketine qoşulmaq kerek. Bu qanun leyhasınıñ esas maddelerinden biri, büyük qabarcılıq cinayetleriniñ açıqlamasını bergen ve delillerini taqdim etken şahıslarğa para mukâfatı berilecek. Almaniya Ukraina arbiyleri içün tibbiyet tertibat içün bir buçuq million yevro ayıracaq. Bu parağa mobil rentgen teçhizatları, dijital ameliyat maşinaları ve angiograflar alınacaq. Bu aqta Twitter saifesinde Almaniyada Ukrainanıñ elçisi Andriy Melnik haber etti. Sözleşme Ukraina ve Almaniya Mudafaa nazirlikleri arasında quruldı. Donbassta cenk başlanğan soñ Almaniya akimiyeti Ukrainağa aman-aman bir buçuq milliardlıq yardım kösterdi. ABD prezidenti Türkiye zenaatdaşına muracaat etti, mektüpni The New York Times gazetası neşir etti. Mektüpte Donald Trump Recep Tayyip Erdoğannı Suriyede Türkiyeniñ arbiy areketlerini toqtatmağa çağırdı. Siz biñlerce insannıñ öldürilmesi içün mesüliyet çekmeycek olsañız, men de Türkiyeniñ ekonomisi bozulması içün mesüliyet çekmem, amma bunı yaparım, dep yazğan Trump. Bundan soñ da Trump Erdoğanğa telefon açmaq niyetinde olğanını bildirdi. Bugün Türkiye lideri ABD vitse-prezidenti Mayk Pens ve devlet kâtibi Mayk Pensenen körüşti. Olar Ankarağa mahsus Suriye meselesini muzakere etmek içün keldi. Türkiyeniñ Suriyede areketi oktâbrniñ doquzında başlandı. Bu areket Suriye şimalinde, yani Türkiye sıñırı yanında yaşağan. kurdlarğa qarşı baqtırılğan. Olarnı Ankara terrorcı dep saya, Türkiye sıñırı civarında sözde telükesizlik bölgesini yaratmağa niyetinde. Bir afta içinde areket neticesinde 50 yerli sakin elâk oldı. 100 biñden ziyade insan mecburen evini terk etti. Avropa Birliginiñ azaları Türkiyeniñ Barış Pınarı areketini tenqit etip, Türkiyege silâ teslimatı toqtatılacağını bildirdiler. ABD öz nevbetinde Türkiyege qarşı sanktsiyalar kirsetti. Büyük Britaniya ve Avropa Birligi Brexit boyunca yañı añlaşma imzaladı. Bu aqta Büyük Britaniya baş naziri Boris Johnson Twitter saifesinde yazdı. Tafsilâtlarını bildirmedi, amma qayd etkenine köre, añlaşma eki tarafqa da Brexit boyunca nezaretni qaytarmağa yardım etecek. Bu añlaşmanı Avropa eyyetiniñ başı Jan-Klod Yunker de tevsiye etken edi. Añlaşma eki kün içinde Brüsselde Avropa Birligi sammitinde, bundan soñ ise oktâbrniñ 19-ında Cemiyetler odasınıñ oturışuvında tasdıqlanmaq kerek. Büyük Britaniyanıñ Avropa Birliginiñ terkibinden çıqması oktâbrniñ 31-inde kerçekleşecek. 20 veteran kelecek sene Ukrainanı boysunmağanlar oyunlarında taqdim etecek. Olarnıñ adlarını veteranlar meselelerinden nazir Oksana Kalâda seslendirdi. İlk kere seçimde mudafaa ve telükesizlik saasınıñ episi vekilleri iştirak etti. Seçim Invictus Games komitetiniñ qaidelerine köre keçirildi. Olardan eñ esası sport irişmeleri degil de, oyunlarnıñ arbiyniñ sotsial, psihologik reabilitatsiyasına tesiri. ABD eki taraflı işbirlik çerçivesinde Ukrainağa ayırılğan eki Island gemisi Ukrainağa yönelmekte. Bu aqta Avropa Atlantik integratsiya meselelerinden Arbiy deñiz quvetler ştabınıñ baş muavini komandan Andriy Rıjenko haber etti. Starobilsk P-190 ve Slavânsk P-191 adını alğan gemiler yaqın zamanda Odesa limanına kelecek. Olar bu seneniñ noyabr ayında Arbiy deñiz quvetleriniñ terkibine kirsetilecegi beklenile. İspaniyadaki Barselonada narazılıqlar toqtamay. Kataloniya mustaqilliginiñ tarafdarları arabalarını yaqıp, polis hadimleri tarafına patlayıcı aletler attı. Üç gece içinde polis ve narazıcılar arasında 250 kişi yaralandı. İspaniyanıñ beş şeerinden biñlerce insan narazıcılarğa qoşulmağa niyetinde. İçki işler nazirligi yerli politsiyanıñ küçlendirilmesi içün mahsus quvet bölgeleri yollaycağını bildirdi. İspaniyada narazılıqlar Kataloniya separatistleriniñ liderlerine çıqarılğan ükümden soñ oktâbrniñ 14-ünde başlandı. Yuqarı mahkeme bu şahıslarğa 9-dan 13 yılğa qadar apis müddeti belgiledi. Olar 2017 senesi Kataloniya mustaqilligi içün qanunsız referendum teşkil etmelerinde qabaatlana. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UA TV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.